Bismillahirrahmanirrahim, chers abonnés, bonjour, j'espère que vous allez bien ainsi que vos proches. Donc je reviens aujourd'hui avec une nouvelle vidéo. Cette vidéo que j'espère que ça va vous apporter quelques informations sur le passage des premières années SNV. Donc j'ai remarqué que la plupart des étudiants ما على بالهمش كيفاش يحسبوا la moyenne, كيفاش le passage بين L1 و L2, كيفاش يحسبوا la moyenne تاع le module, etc. Donc قلت انا ندير لكم هذه لا فيديو شاورتكم vous avez été d'accord et donc درت لكم هذه لا فيديو بالك تعاونكم شويه pour avoir un maximum d'informations. Alors, الحاجة الأولى اللي لقلكم تبدو بها c'est le calcul de la moyenne de l'année universitaire. Donc, chaque année, donc قبل le rattrapage, donc تحسبوا la moyenne تاع l'année تاعكم. في le système LMD, l'année فيها 2 semestres, le semestre 1 et le semestre 2. Donc, chaque semestre فيه 30 crédits وفيه un certain nombre de coefficients اللي يتبدل على حسب les années. Mais pour la première année, donc عندكم 17 crédits pour le pardon, 17 coefficients 17 مجموع les coefficients 17 في الاس 1 ومجموع les coefficients 17 في الاس 2 et donc باش نحسب لاني تاعي لازم لي ندير لا موين تاع الاس 1 fois son coefficient plus la moyenne تاع الاس 2 fois son coefficient ونقسمهم على مجموع les coefficients اللي هو 34. donc là كان عندي une note de 10 ou plus, ou les supérieurs à 10, ça veut dire que راني بلعت l'année par compensation. معناتها راه عندي les 60 crédits تاوعي. كي نكون par exemple ماشي نبلع الاس 1 وبلعت الاس 2 avec une forte moyenne, الاس 2 ينجم يكمبونسي الاس 1 ويكون عندي une moyenne annuelle de 10 et donc j'ai pas besoin باش ندخل الراتراباج تاع الاس 1. D'accord, ou la même chose pour le S2. Là كنت عندي une forte moyenne في ال S1 وفي ال S2 ما خدمتش مليح وكي حسبت la moyenne بيناتهم كما فهمتكم هذيك la formule. Donc صبت 10 et plus, ça veut dire que je suis pas obligée باش ندخل le rattrapage. Ou d'ailleurs, on me laisse pas rentrer dans le rattrapage au rattrapage parce que راه عندي la moyenne annuelle elle est de 10. D'accord? Donc هذه pour l'année universitaire اللي فيها غادي تحسبوا la moyenne. Surtout à 10 et plus, donc ça veut dire que vous avez acquis l'année بصحتكم. Surtout à moins de 10, ça veut dire que هنا اللي قلكم تحسبوا la moyenne de chaque semestre. هنا ندخلوا dans le détail de chaque semestre. Alors chaque semestre, donc comment je fais pour calculer la moyenne dans le semestre? Chaque semestre fait des unités, 4 unités plus exactement, donc l'unité fondamentale, l'unité méthodologique, l'unité découverte ou l'unité transversale. Comme exemple le S2 dans la première année, donc l'unité fondamentale اللي فيها biologie animale, biologie végétale ou thermodynamique et chimie des solutions اللي هي تعرفوها chimie 2. في l'unité de découverte كاين l'unité méthodologique كاين physique et technique de communication et d'expression en anglais, c'est-à-dire les تعرفوها نتوما anglais. L'unité de découverte فيها sciences de la vie et impact socio-économique اللي تعرفوها نتوما impact. وفي transversal كاين méthode de travail et terminologie 2 اللي تعرفوها termino 2. D'accord? Donc chaque unité a un certain nombre de crédits et un certain nombre de coefficients. Donc dans le cas du S2, donc vous avez 18 crédits 18 crédits et coefficient 9. Méthodologie, vous avez 9 crédits et 5 coefficient 5. Pour découverte, donc vous avez 2 crédits et coefficient 2. Ou pour la transversale, vous avez 1 crédit au coefficient 1. Donc, أنا باش نحسب le semestre تاعي شندير نحكم la moyenne تاع chaque unité ونضربها في الcoefficient تاعها. L'unité fondamentale fois 9, l'unité méthodologique fois 5, plus l'unité de découverte fois 2, ou plus l'unité transversale fois 1, ونقسمهم على مجموع les coefficients اللي هو normalement لا ما رانيش غلطة 18. d'accord. donc كي نقسمها لا صبت 10 et plus, ça veut dire que j'ai acquis l'unité. Même quand j'ai acquis l'unité, معناتها راني ديت les crédits تاع هذيك l'unité. C'est-on jamais لو كان نعاود العام, donc ça veut dire que j'ai pris le semestre.
D'accord? Donc, ça veut dire que j'ai acquis les 30 crédits de le semestre. لو كان نعاود العام دونك هذاك لو سيمستر اللي راني عندي فيه 10 ما غاديش نعاوده مالغري كو الداخل كاين دي زونيتي راهم محلولين وما بلعتهمش مي راني بلعت لو سيمستر با كومبونساسيون. D'accord? Alors, si je calcule la moyenne, نصيبها تحت من 10. نصيبها تحت من 10, ça veut dire que j'ai pas acquis le semestre. وهنا لازم لي ندخل les unités باش نشوف شبلعت في شبلعت comme unité. Alors, كي ندير نحسب la moyenne تاع l'unité تاعي dans chaque unité كاين دي موديول. دونك وشاك موديول راه عنده الكويفيسيون تاعه. دونك شنو ندير انا نحكم لو بروميير موديول نضربه في الكويفيسيون تاعه بلس لو دوزيام موديول فوا سون كويفيسيون بلس لو تروازيام موديول فوا سون كويفيسيون ومن بعد نقسم على مجموع لي كويفيسيون. دونك سي لو ميم برينسيپ لكن عندي بلس كو 10 ça veut dire que بلعت l'unité. معناتها لو كان نعاود العام هذيك لونيتي اللي تكون مبلعه ما نعاودهاش لا بغا فيها دي موديول اللي ما رانيش نبلعهم. Je vous donne l'exemple, par exemple, l'unité fondamentale اللي فيها biologie animale, biologie végétale, chimie 2. نحكم لا موين تاع بيولوجي انيمال فوا 3 اللي هو الكويفيسيون بيولوجي فيجيتال فوا 3 اللي هو الكويفيسيون وشيمي 2 فوا 3 اللي هو الكويفيسيون ونقسمهم على 9 اللي هو مجموع لي كويفيسيون. لكن عندي بلوس كو 10 ça veut dire كراني بلعت لونيتي معناتها مون لونيتي اي اكيز اي عندي لي كريدي تاع هذيك لونيتي. D'accord? Ça veut dire qu'il نعاود العام ما نعاودش par exemple j'ai بيولوجي فيجيتال عندي 5 بيولوجي انيمال عندي مبلعه وشيمي 2 راه عندي مبلعه بصح كي نعاود ما نعاودش بيولوجي فيجيتال علاش باسكو لونيتي تاعها راهي مبلعه. D'accord? Donc j'espère que vous avez compris. Et maintenant كي نحسب لي زونيتي تاوعي غادي نصيب بلي حتى اونيتي ما بلعتها. دونك هنا غادي نروح لي موديول ونشوف شمالا لي موديول اللي بلعتهم. دونك كي نوصل للموديول شاك موديول راه فيه اكزامان TP ou la TD, ça dépend de la nature de l'examen. Donc ندي لا نوت تاع l'examen اللي هو l'EMD وتشوفوه دي فوا يافيشوا لكم EMD ولا examen. دونك هذيك لا موين نضربها فوا 0.6 ونزيد لها لا موين تاع تي بي ولا تاع تي دي فوا 0.4. دونك كي نجمعهم غادي نصيب نقطه لا 17 اي بلس ça veut dire que راني بلعت هذاك الموديول وديت لي كريدي تاوعه. D'accord? ولا صبت moins de 10 bien sûr ça veut dire que ما بلعتش لو موديول. D'accord? دونك نتوما الحاجه الاولى اللي ديروها سي تحسبوا لا موين انويل ensuite تحسبوا la moyenne semestrielle. Pourquoi? Parce que avec les dispositifs l'arrêté 633 l'INDER spécialement pour le Covid, donc il y a eu des changements pour le passage de L1 L2. Alors avant le Covid, le passage de L1 L2 كان 30 crédits بصح كاين شرط واحد اخر اللي هو لازم يكون عندي 10 crédits في الاس 1 و 20 crédits في الاس 2 donc un tiers 2 tiers. دروك هذاك الشرط ما كانش donc il suffit d'avoir 30 crédits pour passer à la deuxième année. Pour la deuxième année, باش يفوت la troisième année, donc avant il y avait toujours l'histoire de 90 crédits, بصح معاها كاين شرط تاع les unités fondamentales. دروك cette année avec le Covid et selon l'arrêté 633, اللي ما عندهاش هذا l'arrêté il peut toujours m'envoyer, je peux le lui envoyer sans aucun problème. Donc tout avec seulement avec 90 crédits. Après la question qui se pose, est-ce que Tfoutou admis ou la admis dette? Yani honnêtement, ما على باليش qu'est-ce qui a été décidé. Donc ça, il faut le voir avec le chef de département ou le staff de l'administration. Est-ce que Tfoutou admis ou la Tfoutou admis dette? Voilà, l'essentiel. Je voulais vous aider un petit peu في la période اللي vous préparez pour les rattrapages. Peut-être que cette vidéo va vous aider, en tous les cas je l'espère. Et je vous dis à très prochainement, Inch'Allah. Si vous avez besoin
d'une vidéo concernant l'orientation pour bien choisir la filière pour les L2. Donc, je peux toujours aussi vous faire une vidéo dans ce sens-là, bien sûr en conséquence de mon expérience autant qu'ex-vice-doyenne. Donc, je peux toujours vous informer. J'espère que la vidéo عجبتكم. Laissez-moi un commentaire ou mettez-moi un like comme d'habitude et je vous dis à la prochaine vidéo, Inch'Allah.